Pamirsa, kawéntenan kasus COVID-19 ring Bali tanggal 25 Mei nyihnayang panincapan. Pawehan kasus COVID-19 harian kantos dasaan diri, yéning saihang sareng rahina sadurungnyané sané kantos 17 diri. Asapunika taler kawéntenan pasién kénak nénten nglangkungin pawewehan kasus anyar. Wilanganipun wantah dasaan diri. Lianan ring punika, pasién padem nénten kauningin Bali salami 22 rahina ungkuran. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus kantos 25 diri. Dadosnyané kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150 talian diri. Kabupatén Badung mawali nguningayang wilangan pinih akéh ring kasus harian, inggih punika 20 kasus. Raris pawewehan taler rauh saking Bangli antuk kalih diri, Jembrana, Tabanan, miwah Dénpasar wantah suang-suang adiri. Wénten petang kabupatén sané nénten nguningayang pawewehan kasus, inggih punika Gianyar, Karangasem, Klungkung, saha Buléléng. Pasién kénak maweweh wénten malih 21 diri, pinih akéh rauh saking Badung antuk 13 diri. Dénpasar kalih diri pasién kénak tur pepitu kabupatén nénten nguningayang pawewehan pasién kénak, inggih punika Jembrana, Tabanan, Gianyar, Bangli, Karangasem, Klungkung, saha Buléléng. Dadosnyané wilangan kumulatif pasién padem langkungang petang talian diri. Selanturnyané kasus aktif wénten 159 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.